ыллыыллар, туойаллар. Онон Сахабыт сирэ ыччата сүрдээх талааннааҕын манна бүгүн лаппа күчүөтэ көстөр. Итини биллэн туран биһи сүрдээх үөрэбит. Онтон биһи бу жюри таларыгар кэм биллэн туран улахан кырым өккүһүүлээх буолар баҕайыта, быһаарсыылаах буолар. Ол гынан баран бу билигин мин этиэхтээх биллирэхтээх кыым олох туохтан улахан мөккүөрэ суох бары сөбүлэппитин биэрдибит. Кини аата Айсен Александров. Бастакы премия. Уонна өссө тахсылаахтык куруук курдук кыайа хото сырыттын диэн баҕа Дьэрэ тустуһа бэлэхтээн кибиэххэйин Иккис бэлэҕи ылбыт киһи Иван Иванов бу плоскоствольнай ымыр 155 саҕа тигистэ. Ытыс тыаһа. Бастакы миэстэни ылбыт Айсен Александров ЫСКС карабин саҕа тигистэ. Ытыс тыаһа. Салгыы. Үтүө күнүнэн.